Olá, seja bem-vindo ao meu canal, eu sou Débora Santos e o vídeo de hoje é Inspirações com Árvores de Natal. Espero que gostem do vídeo, vamos nos inspirar? Place that I can come home to. Yes, I am on my way. We'll put our differences aside and just enjoy this moment of peace and love and happiness. We come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather around the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents, but it's fair to say that Christmas is a magic day. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather around the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents, but it's fair to say that Christmas is a magic day. Won't you come in out of the snow and cold? We've got it nice and warm. In here you find both young and old, seeking shelter from the storm. It's the spirit of the season to open up the door. It's the spirit of the season to give and love some more. It's the spirit of the season to lend a helping hand. It's
Então, vocês gostaram das inspirações? Espero que vocês tenham gostado e tenham inspirado vocês a decorar a casa de vocês para o Natal. Eu tenho uma dica: se caso vocês estão na correria e não tem como comprar a decoração, vocês podem comprar já uma árvore toda decorada. Eu vou deixar aqui na descrição um link com várias opções de vocês comprarem já a árvore toda decorada. Caso vocês tenham interesse, é só acessar o link que eu vou deixar na descrição. Muito obrigada por vocês terem assistido até o final. Obrigada, Deus abençoe a todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light, while we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing, just you and me.